Театральный Йошкар-Ола але Рӱдоласе театр илышын тӱҥ фестивальже. Йошкар-Олаште театр сымыктыш фестиваль тӱҥалын. Тушто республикынан театрже-влак 12 спектакльым сценыш луктыт. Ик арня жапыште ончышо-влак 214-215 театр тургымын эн сай постановкыжо-влакым ужын кертыт. Эн сай актер, режиссер да декоратор-влакын лӱмыштым 37 мартыште театрын тӱнямбал кечыж годым пален нална. Поздравляю! Как я рада, ты даже не представляешь! Валентин Красногоровын пьесыже почеш шындыме «Комната невесты» драме сынан комедий республикысе йоча да самырык-влаклан театр ӱдерын репертуарыштыже кугу верым налеш. Ты спектакль теве ынде кокымшо тургым йодмашан. Тудым театрал-влак моткоч йӧратат. Ты постановко кажне гана зал тич ончышым пога. Комедийыште илыш сӱрет, еҥ кокласе кыл раш почын ончыкталтеш. Садланак, очыни, тений театральный Йошкар-Ола фестивальыш театр ӱдер лачак ты постановкым да Дина Кораблеван пьесыж почеш шындыме «Корнывож пеледыш» драмым луктын. 215 ийысе театр фестивальым «Комната невесты» спектакль почын. Мы каждый ныл спектакль луктына, вот ныл кок спектакль мемнан йоча-влаклан луктымо спектакль уло, а кок спектакль кугурак ийготан-влаклан. Вот кугурак ийготан-влаклан шындыме спектакль-влак ме луктына фестивальышке. Икмыняр премийым ме налына ӱмаште, и эн сай режиссурлан, эн сай ӱдырамаш рольлан, эн сай кокымшо планан пӧръеҥ рольлан. Тundеч ончыч вот Никитина, Светлана Никитина эн сай актриса семын палемдалтын ыле. Вот кок фестиваль почела ме лийна, ну, эн сай коклаште, манаш. А тундеч ончынат мемнан шуко лийын ты премий-влак тӱрлӧ, чылажым ушештаренат шукташ ок лий. Но ӱшанена, теният ме ӧрдыжеш она код. Голливудышто Оскар, Москошто шӧртньӧ маске, а Йошкар-Олаште Йыван Кырла лӱмеш премий. Арам огыл театр премий марий талешкын лӱмжым нумалеш. Лачак Йыван Кырла икымше марий актер лийын. Тудын волгыдо кышаже сылнымутыштат, театрыштат сайын палдырна. Тений Йошкар-Олаште Кырла лӱмеш премийым 16-ше гана кучыкташ тӱҥалыт. Тиде фестиваль кӱлеш кузе зрительлан, кӧ театрлашке кошташ йӧрата, и тыгак театр-влаклан. Молан? Фестиваль годым спектакль-влакым онча жюри. Ме ӱжына критик-влакым вес олала гычын, вот тений лийыт кумытын Москва гычын. И нуно каждый спектакль гыч вара кутыраш тӱҥалыт, мом нуно ужыныт, мо нерген. Значит, спектакль, кузе артист-влак модыт, режиссерын пашажым, чыла художникын. Санден тиде гай шымлымаш. Тиде театрлан кӱлеш ончыко каймаште. Сандене тиде фестиваль, театр-фестиваль, кугу пайда. Опер, драме, курчак да балет постановка-влак. Лу кече шуйнышо фестивальыште чылаже 12 спектакльым ончыктат. Тушко республикын куд театрже, тиде Шкетан лӱмеш драме, йоча да самырык-влаклан театр ӱдер, курчак, Константинов лӱмеш драме, Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет да Курыкмарий драма театр-влак. Тыгак Тӱвыра колледж да все усталык ушем ушнат. Театр-влакын пашаштым Моско гыч толшо профессионал критик-влак аклаш тӱҥалыт. Фестиваль мучаште 14 номинацийыште сеҥышым палемдат. Тиде театр фестиваль актер-влакын мастарлыкыштым шуара, тыгак тӱрлӧ театрын пашаж дене палдыра. Тидак, очыни, ончышым фестивальыш толаш кумылаҥда. Фестивальышке кажне ийын, кажне гана эртарыме жапыште коштам. Мыланем оҥай чучеш, кузерак, могай коллектив, могай кӱкшытыштӧ модеш, могайрак спектакль-влак. Шкенан театр-влакын шындыме спектакль-влакыште мый чыла, конечно, онченам, но тыгай фестиваль жапыште эше тыршен ведь молот, могай кузерак зритель нуным приниматлаш тӱҥалеш ман. Вот тыгай шонымаш-влак дене толашак тыршем. Мыйын сайын гына модаш, мыйын театр-влакыште выпускник-влак модыт, садлан мылам тидыже эше оҥайрак, кузе тыгай модыт ман. Фестивальышке кажне театр репертуарже гыч эн сай спектакль-влакым луктеш. Мутлан, опер да балет театр «Кощей бессмертный» да «Лебединое озеро» постановка-влак дене куандара. Академический рош театр «Лодочник» спектакльым, Шкетан лӱмеш драма театр «Айдеме йӧратымашым» да «Сӧсна поминкам», Курыкмарий театр «Салика» постановкым, Курчак театр «Кутко сӱаным» да «Бармалейым» ончыктат. Палантай лӱмеш тӱвыра да сымыктыш колледж «Зимы не будет» йомакым, а все усталык ушем провинциальные анекдоты комедийым сценышке луктыт. Театральный Йошкар-Ола фестиваль 37 мартыште Йыван Карла лӱмеш национальный театр премийым пуымо дене мучашлалтеш. Тудым эн сай тӱҥ роль, икымше да кокымшо планыште модмо эн сай роль, режиссура, постановка да моло номинацийлаште пуат. Тыгак гран-прим сеҥен налше 2014-2015 ийысе театр тургымын эн сай театр постановкыжым палемдат. Ӱмаште, мутлан, гран-прим «Мастер и Маргарита» балетлан Эрик Сапаев лӱмеш Марий кугыжаныш опер да балет театрын коллективше налын. А тений сеҥыше спектакльын лӱмжӧ 37 мартыште пале лиеш.